Ta wak su oroshi. Y el a fluit final. E bala tek na banda. Un biaha mas ekipo di Dakota trata na bai den atake na banda robes. E ta purba un tiro di sorpresa. E bala ta dal na tubo y sali bira un. Mas dilanti caminda ta worde tuma D'Souza di ekipo di Dakota. E bala un mas dilanti. Atencion atacando Dakota. Drentando area penal. Ate tiro mucho alto, mucho alto. Saque di golpe ekipo di Nacional. Pa ekipo di Nacional ta sigui avanta. Marveya. E ta bolta e bala dilanti domina. Awor ta yega Da Souza. Da Souza ta trata na kapa ta bai mas na banda. Da Souza ta tira pero Jose Cruz ta saka pia manda kon tiro di skina kinan bai. Ta usando nan velosidad y nan ta kontrolando e medio kampo. Ta otro tiro kinan e bala na banda. E ta purba tira un bia mas. Sake di gol otro tiro. Bo ta mira e hobennan di Dakota aki moviendo constantemente, ganando mayoria duel riba e. Ta trata na bai kinan Valderrama ta keda insisti. Tin e marcacion. E bala cambia dor di Calvacante na poi pa Heraki nan dor di Dudley. E bala cruza. Ata. Gol! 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 Gol Nacional! Congo! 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 Justin Congo! E bala tuma na punta, e cruza e wap. Liber di marcacion, liber, liber di marcacion y el a pone cabezazo den gol. Despues cu Dakota tabata con... Ah, indica un foul, tiro liber y referee ta fluit. E ta fluit final di e prome tempo cu Nacional dilanti uno pa nada. Pa ekipo di Deportivo Nacional, Pitazo. Y bala cumsa lora guinan den e di dos tempo. Alex Ramon ta busca un compañero bo. E ton e bala tiki mas atras. Valderrama ta pushe mas dilanti bonita. Ross Tuta tuma e bala ta kapi sa cara pero un tiro. Aro mucho alto, mucho alto. E ta keda ke bala bo control, ta keda insisti na punta, ta keda insisti, ta kita uno, e ta keda, ta bai liña, e ta trata na bolto. Por poco, por poco Olivero su cabezazo. E bala hera aki na oportunidad un miawa equipo di Nacional. Olivero ta dreche na banda. E oportunidad ke nan e tiro. E bala ta dal na tubo. Ay, a Navarro, Navarro, Navarro. Nos ta wak aki nan. Olivero ta haci e pase bon aki nan tuma. E tiro di bia aki nan di De La Cruz. Wak e bala dal na tubo bin bek. E ta bolto con dilanti gol aki. Bala domina den area penal. E referee ta fluit penalty. E keeper bai su tras bon pero e bala resta den net. Gol! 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 Gol Nacional! Dos pa nada con gol anota pa Oliveros pa medio di penalty. Jose Cruz cu Zet. Te aki final di e partido Nacional ta gana cu score di dos pa nada y ta gana Copa Betico Cruz 2024. Campeon 2024 Copa Betico Cruz.